Пуҫаруллӑ, пултаруллӑ, йывӑрлӑхсенчен хӑраман, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑ усламҫӑсем ҫулсеренех ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май кашни хуларах ҫавра сӗтелсемпе куравсем, ӗҫлӗ калаҫусемпе форумсем иртеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри хастарсем Амазони кану паркӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Паян республикӑра 52 000 ытла пӗчӗк тата вӑтам предприяти шутланать. Вӗсенче 150 000 ытла ҫын тӑрӑшать. Республикӑн тата ҫӗршыв экономикине аталантарнипе танах халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Патшалӑх та парӑмра юлмасть. Регионта бизнеса тытса пыма кирлӗ условисем йӗркелесе пырать. Кӑҫал, сӑмахран, ҫак тӗллевпе 822 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ пулӑшу мелне паян Министрсен Кабинетӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ усламҫӑсене малашне оборудовани туяннӑ чухне патшалӑх пулӑшӗ. Чи пултаруллисене уявра Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ усламҫӑ ята илнисенчен пӗри Ҫӗрпӳри Надежда Афанасьева пулчӗ. Ӗҫлетӗп эпӗ пассажирски перевозкисемпеле 2006 ҫултан. Кӑҫал пиллӗкмӗш майра 15 ҫул пулнӑ эпӗ ӗҫлеме пуҫлани. Эп пӗрмаях калатӑп, предпринимательсен ҫук выходной, отпуск, праздник. Эпир пӗрмаях ӗҫре, пӗрмаях ӗҫлепӗр. Ирхине тӑран та шутлан ӗҫ пирки, каҫхине килен шутлан ӗҫ пирки, вӑранатӑн шутлан ӗҫ пирки. Предприниматель ӗҫӗ-хӗлӗ куллен ҫӗнӗлӗхе шырама хистет. Тунӑ ҫитӗнӳсемпе лӑпланса ларасшӑн мар усламҫӑсем.